Hello, my people, my people, my correlistic people, my ogbonge people. The matter wey e dey ground, e tie wrapper. Matter tie gele, matter wear koko shoe. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Make una kak, make I yarn una the tori. Na Pete Edochie family house na im dem dey judge matter now. Wetin happen? Wetin happen? Pete Edochie put hand for head. E no expect wetin dey sup. My people, wetin Akpakpu dey do to this family, eh? Na God na go fit bring out this family from the hands of Akpakpu Enugu bag of garri, that is Judy Austin. When e say im go must leave im husband, make e come carry person husband, and e don succeed. Water. The matter is serious o, no be small something. I dey hail all of una. I dey greet una according to una time and una location. That is, I dey say good morning, good afternoon, and good evening, depending on that time when you take come across our video. My people, una dey see tori, una dey hear wetin dey sup na. Na Yul Edochie matter dey ground o. The matter wey e happen be say dem come hold Judy Austin for hand like this, eh? Dem hold am for that, na ankle dem dey call am, abi na wrist dem dey call am. Dem hold am for wrist like this, like that. Dem catch am red-handed. E no fit run. E no fit tear race. E dey wan run, na dem hold am say, "We don see you, we don see you." Wetin happen? Judy Austin come dey make confession. How e take kpai their house help for inside Enugu, my people. Pete Edochie family house, na people gather, na the matter dem dey talk. The thing is serious o. Na this one some tribe for inside this our obodo country go see. Dem go come shout, "Oturu gbeke." My people, no be small. Hey, hey. If you just dey see our video for the first time, you are highly, super highly welcome. Na small thing you go just help us do. Touch on the subscribe button, knack notification bell, gbas gbos, you go dey get gist, you go dey get afia matter, you go dey get aproko issues. When e dey sup for celebrity and their lifestyle, when e dey sup for inside entertainment world, when e dey sup for inside this our obodo oyibo gist, eh? The thing na woto we dey drop am. We no dey drop fabu, we no dey fabricate matter. Na dem dey come tell us, we go come expatiate, say see as e be. Na e go make you dey get the information o, my people wey don subscribe. May God bless una. Na small thing una go still help us do. Share our video as you subscribe, share our video. Help us make you dey drop your comment. Anyone wey you see say we drop, you like am, drop your comment about that video. Make you still help us touch on the like button, share wetin we dey do for here. My people, make we dive into the koko of today. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Dem say dem come see Judy Austin. Judy Austin come dey make phone call. Hey, hey, hey. My people, if we dey talk tori here, e go be like say we no know wetin we dey talk o. My people, dem say dem come hear Judy Austin dey make call to e friend. Another friend wey e come make after e and Sarah Matches don get issue, dem don throway am for corner now. My people, dem say e come dey make call. Na e come dey talk how e take kpai their house help for Enugu o. You know say Yul Edochie still get one big mansion for Enugu, when e be like say May Edochie go soon carry now, because the bigamy tori no be tori of one day. Dem go deprive, dem go naked Yul. Yul no go get one property again. My people, na the matter be that. Na so court marriage dey be o, for some people wey never know now. Na so the bigamy issue, wetin dey hold am now, na sake of say the Yul Edochie never sign say e don accept the divorce. E still dey beg for separation. Una dey hear me? Dem say Judy Austin come dey make call, come dey tell e friend say na as e see say the house help wan come do over sabi, wan come talk pass himself, wan come do like say na e get house, na e come fling am comot for ground. My people, no be small. E say na e throway am comot for ground, e fling am comot for ground. We come dey look the matter, come dey say, "Ah, wetin dey sup? Wetin dey sup?" Dem say na Yul Edochie na hear am dey make this call o. Dem say Yul don dress for morning, say e dey go studio, make dem go act film. Abi na how dem dey call am, where dem for dey act film. So dem say so Judy Austin don feel say house don reach am, because house help no come dey again. Nobody dey with her, only e come sit down house with the children. The children no go fit understand if e dey talk. E no know say Yul forget something. Yul come come back. Dem say e dey inside room, na Yul waka come stand for door dey listen. Dem say e come dey talk am say, Anybody wey stand on her way, she dey put the person comot for ground. She dey pull the person comot for ground. She go do the person wetin the person no go fit recover from, my people. Make una come hear wetin human being dey talk o. Make una come see wetin human being dey do another fellow human being o. Make una gather here, make una come hear when we dey talk am, dey say this akpakpu, dem dey talk am for one parable say pikin wey dey knack shell say na me, na me. If that pikin no get kpin, that is, if that pikin no be kpians, that means the person get who dey back am up. My people, I no see who dey back Judy Austin up for all this orukuruku wey e dey do. Me and you know say nobody dey support am for this country, even politicians everywhere, dem no dey gree support am, my people. This one sake of say e put am for shell say laye, me no go see peace. My people, dem say e come use im mouth dey tell im friend say e don settle the matter of im house help. E don clear am comot for corner. My people, as Yul Edochie hear am, Yul Edochie say, "This matter, my papa must hear am." Dem say na e call im papa. You know say any small thing go carry phone, go call im papa. Na dem come carry Judy Austin go family house o, make e talk wetin happen to house help, because dem talk am say the house help foam come out from im mouth. To tell you say na poison e give that house help eat o. Dem say the house help dey wan do pass himself, e dey wan expose Judy Austin for the orukuruku wey Judy Austin put under Yul Edochie bed. Na dem come talk am say the house help come say as e see this thing so, oga must see am. E no go let oga no see am. Na Judy Austin come tell am say, "Don't say a word." Na dem say the woman, so the house help come dey answer say, "So you want to kpai oga?" Dem say na that word na e come pain Judy Austin. You know say dem say dem no dey make am vex. Hey, hey, hey. I wonder how he and Yul Edochie take dey stay house o, because dem talk am say even as tongue and teeth take dey close, dem still dey fight at times. You dey see am? Now we come dey wonder how Yul take dey stay that house wey be like say e never kpai am, because definitely issues go dey come up. Una dey see am when she dey always put herself when two of them go dey argue, when two of them go dey quarrel for inside internet. My people, my people. So issues are always coming up. We come dey wonder say, na im make Yul Edochie come talk am say, ah, im papa must hear this one. For woman to open mouth talk am say person no dey stand on her way, she dey clear the person comot for ground. All this one come buttress the fact say wetin dey happen to beautiful Queen May, this woman wey dey call Judy Austin, im hand e no comot o. Hey, hey. But we don give God thanks because affliction no go come up for the second time for the life of May. All of us, online in-laws, grand in-laws, friends and well-wishers of our beautiful Queen May, we stand there gbagba, we dey pray for am because we know say nothing wey God no go fit do. God go come bring all our mockers, because dem get some people wey dey support Judy Austin for this battle wey dey do. Dem go bring all their mockers to nothing. My people, Yul Edochie family, as Pete Edochie now, e put hand for head, e no believe say this kind woman wey im pikin go carry, woman wey fit kpai person, e no dey even feel am. My people, the thing shocktolize everybody. As I get am, as I go tell una, make una stay out of trouble. Una bye bye.